Паян Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ытти ҫулсенчи пек пурте пӗрле пухӑнса ирттерме май килмерӗ пулин те ҫак кун пӗчӗкскерсем уявсӑр юлмарӗҫ. Шупашкарти ҫул ҫитменнисен социаллӑ реабилитаци центрне ҫӳрекенсене сӑмахран мультфильмри сӑнарсем саламларӗҫ. Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрӗнче сипленекенсем патне фиксиксемпе тролльсем, Буратино тата ытти мультфильмсенчи сӑнарсем уяв умӗн ҫитрӗҫ. Кӗвӗ-ҫемӗпе зарядка тунипе пуҫласа малалла концертпа, вӑйӑсемпе тӑсӑлчӗ уяв. Ҫак уява йӗркелеме пулӑшаканӗ благотворительный фонд «Мы за право на жизнь». Ҫак ачасене савӑнтарас тесе парнесем илсе килтӗмӗр. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫакӑн пек ачасене пулӑшма пултарнӑшӑн. Яланах хатӗр сире те хаклӑ куракансем эпир йыхравласшӑн ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнма. Паян кунта 12 ача чылайӑшне килӗсене илсе кайнӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче тухса ҫӳреме юраманнине шута илсе ачасен пусма ҫинче тухса ҫеҫ савӑнма май килчӗ. Ҫапах та ку никамӑн кӑмӑл-туйӑмне те хуҫмарӗ. Паллах, парнесемсӗр те никам та юлмарӗ. Паян хӑмпӑсем кӑмӑла ҫӗклерӗҫ пулсан, ыран вара фломастерсемпе тата кӑранташсемпе ӳкерсе пушӑ вӑхӑта ирттерӗҫ ачасем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Игорь Зверев.